Ahi, donc azul akk fell-awen, azul a wid i ɣ-iḥemmlen, a wid i ɣ-d-ittabaɛen irkelli. Donc, voilà. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant i wid akk i d-yewwḍen. Oui, le match, atan da profiter l'occasion ad d-nini belli le match n wass-agi, à 20 heures, ɣef 8 n deg yiḍ, di Lmerruk, contre Ḥmed Aberkan. Ass-agi la JSK ttelɛab contre Ḥmed Aberkan. Voilà, ttelɛab contre l'équipe-inu. Donc, azul fell-awen, azul wigad i ɣ-d-ittabaɛen, azul. Nebɣa kan ad nqeṣṣer ciṭuḥ ɣef yiwet lḥaǧa. Teẓram akk, d tameṭṭut i ɣ-d-iṛebban, teẓram akk d tayemmat i ɣ-d-iṛebban, teẓram akk après, diɣen takit, d acu i d ddunit-nneɣ, diɣen d tameṭṭut, nettezwaǧ, nettuɣal s tmeṭṭut diɣen, akken i d-turew yemma-tneɣ, i d-ttarwent diɣ tlawin dderya-nneɣ, ainsi de suite. Donc tameṭṭut tesɛa azal ameqqran di tmetti-nneɣ, di ddunit-nneɣ, di taddart, deg quartier neɣ di daxel n wexxam. Tameṭṭut toujours tesɛa azal meqqer mliḥ mliḥ. Donc, ay Iqbayliyen, ay Iqbayliyen, Tiqbayliyin, ad ttsellimeɣ akk fell-awen. Ma yella wi bɣan ad d-yali, ayɣer? Bɣiɣ yiwet lḥaǧa. Akka am la JSK-agi, par exemple, ur walaɣ ara aṭas, aṭas les commentaires n tlawin. Akka am les réseaux sociaux, anda ad ttilin les lives constructifs, ulac diɣen takit aṭas n tlawin. Donc, ḍemɛeɣ deg Rebbi ad ilint tlawin ara ixeddmen les lives. D acu, bien sûr, nekkini le conseil que je leur donne, dès que twalamt yiwen il a dit un commentaire ur m-yeɛǧib ara, bloquer-it imir imir. Bac akkenni ad tesɛumt azal, xaṭer walaɣ-ten nekkini, walaɣ par exemple Leqbayel yettruḥun ar Rebecca, ur sṭeyyaḥen ara, mais walaɣ Leqbayel i d-yettruḥun ar tlawin tiqbayliyin ixeddmen les lives, ḥaca ṭṭeyyaḥ, ḥaca ayen ur nemɛin ara i d-qqaren, wigi d Leqbayel, nessen-iten, c'est des Kabyles. Il faut qu'ils se mettent à la place de sa maman, parce qu'une femme yeɣran ass-agi teqqim tessusem, ur d-tenni ara, ur d-tehdir ara. Yenna-t-id yiwen ufiluẓuf belli ma tesɛiḍ tameṭṭut tesseɣreḍ-tt, tesseɣreḍ tiwaculin. Tiwaculin kamel i tesseɣreḍ. C'est-à-dire, tu as, c'est-à-dire, tameṭṭut éduquée, c'est-à-dire d tawacult éduquée, parce que kulci yettak-d i tmeṭṭut, kullec d tameṭṭut i ɣ-t-id-yettaken, deg wasmi ad d-nlal, alamma d asmi, ahat, même asmi ara nezweǧ. D tameṭṭut i ɣ-d-yettaken les conseils, tameṭṭut-agi d yemma-tneɣ, donc tameṭṭut-agi d weltma-tneɣ diɣen, tuɣal d tameṭṭut-ik. Yiwet tikkelt, ay atmaten, nnuɣeɣ nekk d tmeṭṭut-iw, ur cfiɣ ara acu yeḍran akkenni, sɛiɣ lkas n lqahwa, terẓa-yi-t. Terẓa-yi-t, ur ẓriɣ ma exprès i terẓa neɣ amek. Nekkini ar ɣur-i exprès i terẓa. Mbeɛd zeɛfeɣ akkenni, imuger-iyi-d yiwen xali, Ṣaḥ, ça va, ça va, nniɣ-as la, ça va pas. Acu yeḍran akka? Nniɣ-as awa ad bruɣ. Acu, fac ad bruɣ? Ayɣer ad tebruḍ akka? Nniɣ-as terẓa-yi afenǧal n lqahwa, tout ça, yettaḍsa. Yettaḍsa, yemmut i teḍsa. Yenna-k amek, terẓa-k afenǧal n lqahwa, ad tebruḍ. Yenna-k, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Yenna-k yemma-k tessakay-ik-id ṣṣbeḥ ar lxedma. Nniɣ-as oui. Yenna-k i tmeṭṭut-ik? Nniɣ-as oui. Yenna-k yemma-k tessirid-ak lqecc-ik? Nniɣ-as oui. I tmeṭṭut-ik? Nniɣ-as oui. Yemma-k tessewway-ak-d lmakla? Nniɣ-as oui. I tmeṭṭut-ik? Oui. Yemma-k tesserbay-ak-id ur tessirid la vaisselle? Nniɣ-as oui. I tmeṭṭut-ik? Nniɣ-as oui. Inna-k ihi, eg-as d yemma-k i yerẓan afenǧal, amek ara xedmeḍ? Ah, nniɣ-as dagi tuḍen icc-is. Twalaḍ amek i d-ttarran lɣaci? Qqaren-ak toujours, zik, mi ara nnaɣen sin, wis tlata di ṛṛeḥma. Tura, yuɣal mi ara nnaɣen sin, wis tlata di nneqma. Donc, tameṭṭut tesɛa azal-is meqqer, tameṭṭut-ik d yemma-k, d yemma-k. Yemma-k tewwi-k tesɛa uguren, nettat tewwi arraw-ik tesɛa uguren. Wellah, lukan ad tt-txedmeḍ ɣer lmizan, ad k-d-iniɣ ar kif kif. Wellah, ar aytmaten ar kif kif. Ḥader ad ken-ttkellix lislam-agi afuḥan, i wen-yettarran tameṭṭut c'est un démon, tameṭṭut c'est un monstre, les larmes de crocodile. Nekk selleɣ i kra lehdur ɣef tlawin. Qqareɣ-as, yeɛni, après, quand même, ssneɣ tilawin. Ufiɣ belli d lekdeb ayen akk i heddren fell-asent. Les larmes de crocodile i tmeṭṭut. Ah, tameṭṭut. Les larmes de crocodile, c'est pour même irgazen. Il y a des gens qui pleurent. Sɛan les larmes de crocodile. Il y a des, walaɣ nekk yiwen yenɣa tameṭṭut-is, yenɣa-tt netta, yettru fell-as, zeɛma, wagi di teḍra melmi kan, twalam-tt akk ahat. Netta i tt-yenɣan, d netta kullec, yettru. Donc les larmes de crocodile-agi, mačči tameṭṭut umi ttwaxedmen. Tagi d yiwet. Llant leḥwayeǧ nniḍen daɣen takit, tout ce qui est le pessimisme-agi, neɣ la faiblesse, ttarran-t akk i tmeṭṭut. Ah, la femme, elle est faible, la femme, elle n'est pas faible. Ulac le plus puissant au monde am tmeṭṭut. D'ailleurs, xeẓẓer kan ma tout ce qui est féminin, ad tafeḍ il est puissant. Ma ad d-tiniḍ ddunit, c'est féminin. Mais meqqret. Hey! Ah, winnat, ma ad d-tiniḍ la mer. Axi, c'est féminin. Mais meqqret, meqqret. Ah, alors, tixret akk, winnat i tmesxer-agi, kullec s tmeṭṭut i ileḥḥu, surtout nekni, i tmurt taqbaylit, tameṭṭut neḥwaǧ-itt aṭas, tettɛawan-aɣ aṭas. Tura ad waliɣ ma yella wi bɣan ad d-yali, ad d-ihder ciṭuḥ, justement ɣef tmeṭṭut, wa d-nawi aṭas n tlawin i ilaq ad xedment le live, xaṭer aql-aɣ nekra-d une page i tmurt taqbaylit, ad ilint tlawin ixeddmen le live, deg-sent, avec respect, ad ilin des modérateurs ara iɛassen, d acu, ilaq, bien sûr, avant, ad tili une réunion qbel, wagi, avec Mass Axel Belɛebbasi. La page, elle a été créée par Yugurten, tessnem-t irkelli, c'est un type de confiance. Donc, la page-agi ad tt-nessexdam uniquement ɣef tmurt taqbaylit. A win iheddren ɣef tmurt taqbaylit. Voilà, ay atmaten. Ad twaliḍ tura, par exemple, la JSK, tilawin, ass-agi, zemreɣ ad k-iniɣ, ḥemmlent akk la JSK parce que d nutenti i d la JSK. C'est nos femmes, d tiyemmatin-nneɣ, d tilawin i d la JSK, d laṣel-nneɣ. Voilà. Ad waliɣ ma yella wi izemren ad d-yali, ad t-id-nessali. Brahim, ur ẓriɣ ara Brahim ma yekcem-d, ad waliɣ Brahim ma yella. Xdem-iyi-d un message a Brahim, Sufyan ad iruḥ. Ah bon, Sufyan ad iruḥ. Ad k-id-saliɣ a Sufyan a gma. Atan a Sufyan, ad truḥeḍ. Saɛid Izem, ur sɛiɣ ara, Ɛmer Ḥuḥac, azul, Tamilla Tilelli, azul. Azul a Dda Ḥmed. Azul fell-ak a Saɛid, azul d aḥmayan. Azul a Dda Ḥmed, azul fell-ak. Amek tettiliḍ a gma? Wallah, labas, aql-aɣ. Aql-ak-id s drapeau teqbaylit. JSK, Imaziɣen toujours, toujours a Dda Ḥmed, ouais. Nqeddec akk. Yelha a gma. Imi nniḍ, bɣiɣ ad d-nerr ciṭuḥ tameṭṭut à les réseaux sociaux. Acu tenniḍ, yeɛni, le sujet-agi? Tura tameṭṭut, acu ak-d-nɛac, a Dda Ḥmed? Tura keččini, muqleɣ akk les messages-ik, muqleɣ akk ttarix-ik, ufiɣ-k d mmi-s n ccix lǧameɛ. Acu zemreɣ ad d-iniɣ? Oui. Kečč ufiɣ-k d'origine-ik mmi-s n ccix lǧameɛ. Alors, wagi atan yerra-yi-tt ar wayen nniḍen. Donc, ur ẓriɣ ara acu txeddmeḍ ar ɣur-i, gma. Kaz nhedder ɣef tmeṭṭut, netta yerra-yi-tt anda nniḍen. Donc, a gma, acu ak xedmeɣ, ad nruḥ ad d-nsali wayeḍ. Wagi ak-iqqar kečč d mmi-s n ccix lǧameɛ. Donc, a gma, puisque d mmi-s n ccix lǧameɛ, bye bye. Atan tura lɛibad am wagi, yerna yettsupporti JSK tura yiwen am wagi. Lukan kafeɣ ɣer lestad, nekk ad k-id-qerqreɣ direct s tqabact. Voilà. Ad nruḥ, ma yella wi bɣan nniḍen ad d-yali. Ad nruḥ, ma yella wi bɣan nniḍen ad d-yali. Ulac-ik, Qasi ulac-ik, Amaziɣ Muḥend ulac. Qasi ulac. Tamila, ur ẓriɣ ara, ulac la caméra. Ffeɣ, uɣal-d. Tamila Tilelli, bɣiɣ ad d-aliɣ, mais ulac la caméra, weltma. Donc, Alilu, allô, Alilu Muḥemmed. Alilu Muḥemmdi. Ki d-saliɣ a Alilu. Ulac. Sali Dani Akal. Ad k-id-saliɣ a gma, a Dani. Donc, ulac, gma, atan ceggɛeɣ-ak-in, ulac. Ad nwali abɛaḍ nniḍen. Ad nwali ma yella wi bɣan ad d-yali nniḍen. Ali JSK, Pablo Escobar. Ur k-sɛiɣ ara Pablo Escobar, ur d-ufiɣ ara la caméra-inek. Voilà. Aql-i da. Yamu, yamu. Bon. Saɛid Ɛemruc. Voilà. Ad ttṛaǧuɣ Brahim, ad t-id-saliɣ. Ad saliɣ deg umɣar-agi, ad k-id-saliɣ a gma. Ad nqeṣṣer ciṭuḥ akkagi, win yebɣan, bien sûr, mačči s ddreɛ. Win yebɣan ad d-ihḍer, ad d-ihḍer, win umi. Azul fell-ak, azul d aḥmayan, amek tettiliḍ? Azul. Allô, allô. Azul d aḥmayan. Ad Rabeḥ yid-k a Dda Ḥmed, syagi n Wat Jennad, toujours. Azul a gma, azul. Ah, justement, ur ẓriɣ ara ma tessneḍ akka le sujet. Nniɣ-as kan ɣef tlawin-agi xuṣṣent di les lives, ulac aṭas, tella Tilelli, Tamilla Tilelli. Tella Samiya, d ayen nesɛa. La, mi tura ad d-leḥqeɣ, a Dda Ḥmed, live-agi-nwen. Bon, ẓriɣ d acu tebdam, d acu tebɣam ad d-thedṛem ass-agi. Dda Ḥmed. Voilà, nniɣ-ak nebɣa ad nehḍer ciṭuḥ. Dda Ḥmed, beaucoup plus ɣef, ad k-nsel mliḥ. Allô. Ulac. Ulac ṣṣut. Ulac, c'est dommage. Ad nwali Karim-agi. Karim Kana. Ulac a Karim, sya ulac. Voilà, donc, nebɣa ad nehḍer ciṭuḥ ɣef usujet-agi. Ad twaliɣ ulac aṭas, le réseau ixuṣ mliḥ. Anda kan lliɣ même, cwiya kan. Ad nwali aqcic-agi. Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, azul fell-ak. Amek i tettiliḍ a Dda Ḥmed? Aql-aɣ rrif n wasif. Ah, txuṣṣent kan tsemmaḍin dinna a Dda Ḥmed. Awa, nekk yella toujours, akka. Yella, yella, wacu ara nsew. Ad d-iban ara wudem-ik ass-agi a Dda Ḥmed. Awa, si, atan. Hada. Azul. Aql-ak tuɣaleḍ ccix lǧameɛ a Dda Ḥmed waqila. Ah, dayen, fkan-iyi lǧameɛ-nni, win-as, Talat Tganna, ajdid-nni. Ah, wa kkes Rebbi a Dda Ḥmed, kkes-it. A Dda Ḥmed, ẓriɣ acu d-ufiɣ tura nekkini? Oui. Nekk meyyzeɣ, walaɣ tifrat-is a Dda Ḥmed. Ad nuɣal amzun akken asmi i d-kecmen akken les Romains la première fois tamurt n Tmazɣa. Oui. Ils ont déporté a Dda Ḥmed lɣaci, twalaḍ. Ils ont déporté Imaziɣen partout dans le monde, asmi i d-kecmen les Romains ar tmurt-agi. Oui. Après les Quinquagenciens, a Dda Ḥmed, d acu xedmen? Les Quinquagenciens ulin ar wedrar. Oui. Ad tselleḍ-iyi-d a Dda Ḥmed? Ad k-in-selleɣ, kemmel a gma, yelha, yelha, yecbeḥ wagi d-teqqareḍ akka. Les Quinquagenciens, a Dda Ḥmed, ulin ar wedrar, les Quinquagenciens d lejdud-nneɣ. Tfehmeḍ-iyi? Oui. Avant le mot amaziɣ, a Dda Ḥmed, nekkni qqaren-aɣ les Quinquagenciens. Tfehmeḍ-iyi? Oui. Ufiɣ-d deg tifrat-inu, ah. Ad nruḥ ar wigini. Ha-t-aya. Ar dinna kan. Ad nruḥ rraga. Waqila ar dinna kan ara nruḥ. Ad nruḥ rraga, a Dda Ḥmed, ad nxemmem lbabuṛ dinna deg Ukeffadu, yella umadaɣ n zdat. Ad nxemmem lbabuṛ. D ayen kan. Ad nruḥ ḥerraga ar les îles. Ad nruḥ ḥerraga ar les îles Canaries, ad nɛic dinna, et puis salam ɛlikum. Hada wacu walaɣ akka, a Dda Ḥmed. Ulac akk tifrat, Ṛebbi yessen wigi, ulac. La, ulac. Atan a Dda Ḥmed, tanemmirt-ik. Atan nekkini d acu ttxemmimeɣ. Tanemmirt-ik a gma, ḥuddu aḥunnu fell-ak. D ṛṛay-ik, tanemmirt. Nekk ǧǧiɣ Iɛekkuren, nekk ǧǧiɣ Iɛekkuren. Tanemmirt akk i warrac Iɛekkuren, nettsellim akk fell-asen. Voilà, nekkini ssneɣ akkagi kra n werbaɛ les détenus 80, ssneɣ-ten, i yellan la troupe Debza, i yellan Meẓyan Urad, i yellan ssneɣ akkagini. Ssneɣ-ten personnellement i ten-ssneɣ. Ouais. Tfehmeḍ? Donc, a Dda Ḥmed, keččini ntabaɛ-ik, ayen i txeddmeḍ yelha, igerrez. Nekkini, je suis l'un de votre fan, a Dda Ḥmed, ha-t-aya, ntabaɛ-ik. Tanemmirt-ik a gma, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tettaraḍ ṛṛuḥ i teqbaylit. Tanemmirt-ik, lukan ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Wellah, alukan mačči d nekkini ma tesɛam lycée deg Iɛekkuren. Twalaḍ, ah? Aḥeqq Rebbi, alukan mačči d nekkini ma tesɛam lycée deg Iɛekkuren. Ah, twalaḍ? Zik-nni nefteḥ la RSTA-nni ma tessneḍ-tt. Bien sûr, la RSTA, bien sûr, ssneɣ-tt. Neggan i Sonacom. Sonacom, oui. La RSTA-nni, les dortoirs, les classes, les dortoirs, nerra-ten d les classes. Wwin-at i la RSTA. Tecfiḍ-as-id, a Dda Ḥmed, ad tsemḥeḍ kan. Rrif Sonacom, tecfiḍ-d umɣar-nni i ixeddmen akken lfeṭṭa dinna, Lḥaǧ Aḥeddad-nni, tecfiḍ-as-id? Cfiɣ-as-id, eh. Eh ben, winna d jeddi, a Dda Ḥmed. Ah ben, cfiɣ-as-id sur le coin akkenni, il fait le coin. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ixeddem lfeṭṭa, a Dda Ḥmed. Winna d jeddi. Rǧiɛ lqahwa-nni, rǧiɛ-nni lqahwa n Buray. Xaṭi, avant, xaṭi, lqahwa Lid Ḥmar. Ah, Lid Ḥmar, i xaṭi, voilà. Ah, Dda Ḥmar, Dda Ḥmar, mačči Buray, smeḥ-iyi. Juste rrif n Sonacom-nni, twalaḍ tella tḥanut-nni n lxeḍra, n Ɛumer Bugmic. Ah, wa cfiɣ, ah, kan, ah. Alors, c'est juste en face, yella umɣar-nni ixeddem lfeṭṭa dinna. Nekkni n Yilulen d'origine, a Dda Ḥmed. Ah, ẓriɣ niqal, ssufɣen-d kan yiwen projet, lycée Uẓeffun. Iɛekkuren ulac, sdan-d Buzgan, Iɛekkuren ulac. Nekkni amek i nexdem? Nekkni amek i nexdem? Ba, nenna-yas ula deg Iɛekkuren ad yili lycée. Ayɣer? Parce que ma tecfiḍ, Iɛekkuren, 11 kilomètres ar Iɛeẓẓugen bac ad ten-teṭṭfeḍ l'internat ulamek, meɛna ma yekkat wedfel, les élèves toujours absents. Jamais zemren ad ɛeddin, ad ruḥen, ad d-uɣalen. Umbeɛd, on a insisté. Eh ben, on a insisté, armi d-nerra lycée ar Iɛekkuren. Eh ben, ttekkiɣ nekkini deg winat-agi. Même diɣen taki, ẓriɣ keččini ma tecfiḍ asmi nexdem le dossier culturel, les années 80, le dossier culturel, nexdem-it deg winat-nni, CEM-nni, tura d CEM, dinna nnig la gendarmerie. Nnig la gendarmerie, CEM, frère. Voilà, dinna nexdem le dossier culturel. Lliɣ dinna acḥal iberdan ttruḥuɣ, ḥeḍreɣ les réunions, ḥeḍreɣ-as i Ferḥat, ḥeḍreɣ-as akk acḥal iberdan i les réunions dinna. Voilà, ihi, premier congrès amaziɣ dinna, les années 80. Voilà, ba, tesmektaḍ-aɣ-d diɣen takit, Tizi Tɣiḍ, taddart n Takfarinas, juste attan à côté. Voilà, nettsellim akk ɣef warrac Iɛekkuren. Dinna d iqeddcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit. A Dda Ḥma, a Dda Ḥma, nexleq-d une troupe théâtrale dinna, si Katibia, une troupe Smaɛil Ḥebbar, le fondateur-ines d Muḥ Ṭahir. D Muḥ Ṭahir, le chanteur Muḥ Ṭahir. Muḥend Ṭahir, waqila atan dinna deg Iɛekkuren tura, ad teslim ɣef Muḥend Ṭahir. Atan c'est le directeur de la maison de jeunes deg Iɛekkuren. Nekk aql-iyi ṣṣeḥra, a Dda Ḥma. Eh ben, zik yella deg Fiɣa. Eh ben, Muḥend Ṭahir, akken akk i nettili zik, Muḥend Ṭahir, akken i nettili deg lycée Cihani Bacir zik. Aqcic lɛali. Oui, ba, tura aql-aɣ akken i nxeddem akken. Ma ruḥ ɣer tmurt tura, atan. Ad teslim ɣef Muḥend Ṭahir, teslim fell-as mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ḥma, aql-aɣ nexleq-d une troupe katibienne dagi-nni deg Iɛekkuren, une troupe professionnelle. I yella metteur en scène Iferḥunen Ṣaleḥ Huc, Ṣaleḥ Ɛebderreḥman, Huc Ɛebderreḥman. Ouais. Nexdem déjà yiwet qqaren-as la poudre d'intelligence, tawrent n tḥerci. Eh ben, aṭas i tdewwer, nruḥ nleɛb i Leɣwaṭ, nruḥ ar théâtre amaziɣ i Batna. On a eu des prix fell-as a Dda Ḥmed, newwi-d les prix. Tawrent n tḥerci. Eh ben, Muḥend Ṭahir, Muḥend Ṭahir, teslim fell-as mliḥ, parce que akken i d-nekker deg Iɛeẓẓugen. Donc, il était même, voilà, directeur maison de jeunes i Fiɣa, mbeɛd, on s'est perdu de vue, ruḥeɣ d directeur la maison de jeunes deg Iɛekkuren, tura, actuellement. Voilà, Muḥend Ṭahir, aqcic lɛali. En plus, yettɣenni diɣen, il fait du cceɛbi ula d netta. Donc, ad teslim fell-as, ad teslim akk ɣef les Boray, ad teslim ɣef yiwen ma twalaḍ, Murad Lunis. Murad Lunisi, Neɣ Lunis, Lunis. Voilà, ad nsellem fell-as. Voilà, nxeddem akken lkaraté nekk yid-s. Nxeddem lkaraté nekk yid-s dinna deg Iɛekkuren. Wigi d-ddreḍ akka, cban-d kan akken i nettɣima d leḥbab. Nekkni ẓiḍ amek nḥemmel. Teslim akk ɣef Ǧamal, Ǧamal, akk amek i s-neqqar akk tura la clique-nni. Ba akken i nettɣima nekkni zik, parce que. Voilà. Teslim akk fell-asen. Rabeḥ Sɛidani, waqila. Tanemmirt-ik, ad teslim akk ɣef arrac Iɛekkuren. Voilà, les Bouray akk, ad teslim akk fell-asen. Voilà, ad teslim akk fell-asen. Saɛid Bouray, ma tessneḍ Saɛid. Bien sûr, le Cheikh Saïd, bien sûr, bien sûr. Voilà, donc ad teslim akk fell-asen. Tanemmirt-ik. Dda Ḥmed, donc tessneḍ-ten akk wigi d-qqareḍ akka, la ville akk i zedɣen wigi. Ah, bah voilà, zik-nni yella lmir qqaren-as Si Muḥ, mi s-nenna, a Si Muḥ, neḥwaǧ tiferciḍin, neḥwaǧ aya, neḥwaǧ aya, i lycée, ad d-yini ad d-ifk Rebbi lehna. Dɣa nniɣ-as yiwwas a Si Muḥ, Rebbi-agi ur d-yettak ara la lehna la tiferciḍin. Awi-d ar da tisura, nruḥ ad d-nawi tiferciḍin. I Sonacom, newwi-d dinna, i Sonacom-nni, dinna i llant les couvertures, dinna i llan imaṭliwen, imeṭraḥen, dinna akk i newwi kullec. La vaisselle, dinna i tt-newwi ar lycée-nni, la STA. Voilà. Iɛekkuren tecbeḥ mliḥ a Dda Ḥmed, Iɛekkuren d ṛṛuḥ n Leqbayel, Iɛekkuren tecbeḥ mliḥ. Ah, mi zik ttkellixen-aɣ les Algérois. Ttawin-d arraw-nsen, sɛeddayen les vacances din, arraw-nneɣ jamais ssnen Iɛekkuren. La Sonatrach, Sonacom. Ttawin-d ar Sonacom-nni xedmen un siège dinna, ttawin-ten-id les vacances, la RSTA, asḥab la RSTA-nni, Alger, Alger. Zeɛma nekkni, akk arraw n les chauffeurs de bus-nni la RSTA, deg winna i sɛeddayen dinna deg Iɛekkuren, uɣen-asen un siège, uɣen-asen ayen din i sɛeddayen les vacances, les colonies. Acfiɣ zik, nekkni nettwaḥqer, nekkni. D ṣṣeḥ. Iba tura Dda Ḥmed. Awa, xemmen axeṣṣar deg-neɣ les Algérois-agi, xemmen axeṣṣar, profitin, profitin d ayen ur ttamneḍ ara. Attan tura Sonacom-nni tlemmast Iɛekkuren nsen, les Algérois. La RSTA-nni attan teqqim diɣ vide. Kulci yeɣleq mi nsen. Sonacom-nni ala sin les agents de sécurité ttnin tawwurt, ttaɣlaqen-tt tura. Y a rien daxel. Ulac. Voilà. Iruḥ tura. Amina tura, Amina, normalement, Iɛekkuren, ils doivent le récupérer. Ad xedmen d lḥaǧa, xedmen c'est une grande salle de fête. Ad xedmen, c'est une, ẓer ki lḥaǧa tameqqraḥant, winat, bénéficien deg-s Iɛekkuren. Zemren? Ba, nessaram, nessaram a Dda Ḥmed, nessaram, nessaram a si ar zdat. Tanemmirt-ik a gma, aḥuddu, aḥuddu. Aḥuddu, aḥuddu fell-ak a Dda Ḥma. Ar zdat a Dda Ḥma. Ar zdat, tanemmirt. Fi laman a Dda Ḥma. Fi laman. Voilà, donc, خليها على ربي، خليها على ربي. Yeqqar خليها على ربي, sali-yi-d. Ad k-id-saliɣ a gma. Aha, nceggeɛ-ak-in. Allô. Allô. A Dda Ḥmed. Azul fell-ak. Amek tettiliḍ? Amek i yettili Dda Ḥmed? Ça va, lḥemdullah, ciri. La, ça va. I kunwi? Lḥemdullah, aql-aɣ a Dda Ḥmed, ça va, ça va, kan aql-aɣ nesṭebba kan d ɣer-aya. Aql-aɣ si la Bosnie, ssirid yid-k, aql-aɣ si la Bosnie. Ah, la Bosnie tella. Ma, ayma, ayma, ayma. Ah, ɣlay uksum. Ɣlay uksum dagi, kullec rxis. Mačči d la boucherie, aql-aɣ di la Bosnie. Ah, ok, d'accord. Ah, ah. D iḥerragen. Ah, d iḥerragen. Arrac n Leqbayel rewlen si tmurt-nsen. Ma tzemreḍ ad tessefhmeḍ acu d lmeɛna ccɣel-agi. Oui. Hḍer-aɣ-id ihi ciṭuḥ ma yella ulac uɣilif. Acu ak d-nehḍer a Dda Ḥmed, aql-aɣ nerwa, aql-aɣ nerwa lḥif, nerwa ccer, nerwa lehlakat, nerwa ilaten n Purya. Anda tellam exactement tura? Aql-aɣ di la Bosnie, aql-aɣ di Gladouche, aql-aɣ di la frontière la Croatie. Aql-aɣ nettsabi. Ay, la frontière la Croatie. Amek dinna, fkan-awen-d ciṭuḥ, ttaken-awen-d cwiya lmakla ɣer kulli neɣ ulac? Wallah, acu ad ak-iniɣ, a Dda Ḥmed, aḥeqq Rebbi, ar Ibusniyen-agi d inselmen. Mi ssnen amek ara lḥun i lislam, mačči am Aɛraben-nneɣ, tfehmeḍ amek? Les Bosniaques. Lḥeqq yuqal. Umbeɛd dinna, amek ur ǧǧin ara ad truḥem? D nutni i ken-iḥebsen dinna. Les Croates. Nɣan-aɣ a Dda Ḥmed. Tenɣa-yaɣ la police n la Croatie. Aṭas n Leqbayel i yellan dinna. Atna akk Leqbayel dagi, atna akk, atna. Akk warrac. Azul a Dda Ḥmed. Azul fell-awen. Azul fell-awen arkulli. Ɛeslama-k a Dda Ḥmed. Asma, efk-asen akk amikru ad d-ɛeddin yiwen yiwen. Ma yebɣa Rebbi. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul fell-awen. Ma yella wacu ara tiniḍ i twacult-ik, in-as. Acu ad as-nini a Dda Ḥmed? Ncallah di lxir, nemlal di lxir, ncallah a Dda Ḥmed, d ayaki. Tanemmirt-nwen. Akka a Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik. Ad k-iɛuzz Rebbi, atan ad k-sɛeddiɣ a Dda Racid. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul, azul a Racid, azul a gma. Ça va Dda Ḥmed, ur k-yuɣ wara? Ad ncuf ass-agi tiṭ-nneɣ. Lɛar, ça va a gma. Ça va, lḥemdullah. Amek? Amek, yella kra l'avenir neɣ? Awa ad yili kan a Dda Ḥmed. Awa. Ulac tawɣalin ar deffir. Mazal abrid ar zdat a Dda Ḥmed. Asirem-nneɣ yettkemmil. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Dda Ḥmed. Nniɣ-ak, ma tkecmem-d l'Espagne neɣ acu? Enfin, ma tkecmem-d ar Fransa, ilaq ad yi-d-tessiwlem le plus vite possible, ad nsiyi amek ara ken, meqqar, ad wen-nefk un abri ad d-tilim. Wallah. Ihi. Ah oui, bien sûr. Tanemmirt-ik, ani dagi les Berbères, ah. Ini-as ar kulli azul i Dda Ḥmed. Atni d ar kulli. Azul fell-awen ar kulli. Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, azul fell-awen. Ḥerraga akk i d-truḥem, ḥerraga yakk. Ḥerraga a Dda Ḥmed, ḥerraga, ad twaliḍ, ah. L'équipe-agi kulli, ah. Kul yiwen acḥal yesɛa a Dda Ḥmed dagi, kul yiwen acḥal yesɛa. Wa yesɛa ɛamayen, wa yesɛa 3 snin, wa yesɛa 4 snin. Azul a Dda Ḥmed. Azul fell-awen. I lxedma, txeddmem kra neɣ ulac akk? Awa, dagi lxedma ulac a Dda Ḥmed, dagi ur ssexdamen ara en tant qu'immigrant. Voilà, voilà. Wallah ma ssexdamen dagi a Dda Ḥmed. Aql-aɣ di lḥudud n Krwatya dagi a Dda Ḥmed, lḥudud. Mi uɛeddi, amek i d-tesɛeddayem? Après, ilaq ad txellṣem bac ad ken-id-sɛeddin, neɣ amek? Ad txellṣeḍ, obligé. Ad txellṣeḍ neɣ ad telḥuḍ 18 jours, 20 jours, 20 jours, armi d, akken yerna izmer ad k-id-rren. Ad telḥuḍ armi d la Slovénie, neɣ Ṭṭelyan, akken yerna izmer ad k-id-rren, yerna ad k-id-rren, ad k-rẓen akk. Ad k-kksen tilifun, ad k-rẓen, ad k-ḍeqqren ar daxel n wasif. Twalaḍ anda tessaweḍ Lezzayer? Twalaḍ anda yessaweḍ, neɣ twalaḍ anda yessaweḍ udabu afuḥan, adabu amesbaṭli. Mais ṣber a Dda Ḥmed, neṣber a xu, neṣber. Ah, obligé. Marche ou crève. Les Berbères, d Imaziɣen, d idammen nekni. Da, tanemmirt-nwen, Allah ara ḥuddu ḥunu fell-awen a gma. Aṭas yid-wen i d-truḥem, asmi d-truḥem, aṭas yid-wen ɣef tikkelt. Neɣ tufiḍ-d kan akk, Kul yiwen akked, llan ugad, llan wid iruḥen weḥd-s, llan ugad iruḥen di rebɛa, llan ugad iruḥen di xemsa. Teẓriḍ amek? Umbeɛd nemyagar-d akk dagi. Aql-aɣ waḥed 40 personnes dagi, neɣ 50 personnes d Leqbayel akk. Imawlan-nwen akk, ça va, tkuntaktim-ten akk, sɛan akk les nouvelles-nwen? Wallah, lḥemdullah, a Dda Ḥmed, lḥemdullah, ya Rebbi, la, akka, teẓriḍ amek, des fois s-neswalaf ara xilla usawal, xaṭac parfois, des fois, akka bnadem 20 jours, ccher bac ur tqelliqen ara, teẓriḍ amek. Non, l'essentiel, c'est-à-dire, l'essentiel, ur s-qqar ara yečča-t lebḥer. Ah, wala xaṭi, ah, wala xaṭi. Obligé, l'essentiel, bnadem ma ɛendek ad yettak les nouvelles, ay d ṣṣeḥ, ha? Acu-yi d ṣṣeḥ, ha? Voilà, justement. Yiwet, yiwet kan a Dda Ḥmed, ad iferreǧ Rebbi, ncallah. Kul yiwen d lmektub-is dagi, kul yiwen d zzher-is. Ouais, tanemmirt-nwen. Dda Ḥmed, izem, ah, ouais, tanemmirt. Dagi a Dda Ḥmed, asma, aql-aɣ yid-k, ah. Tanemmirt. Le combat continue. Tanemmirt. Anna-ak ma tkecmem-d ar Paris, ma tkecmem-d ar Fransa, ahaw kan, aɣbel deg-i. Ncallah. Wallah, c'est promis. Ncallah. De toute façon, han arrac-agi akk sɛan Facebook, i nettabaɛen akk arrac-agi, ya. Ḥemmlen akk arrac-agi. Tanemmirt. Atan a Dda Ḥmed, akka, bon courage, hanak sɛeddi akk arrac-agi. Merci, ṣaḥitu. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul fell-awen. Nniɣ-ak, est-ce que par exemple nezmer ad nexdem akka une petite cagnotte i kunwi, ad wen-nceggeɛ ciṭuḥ usurdi, akkagi, par exemple? Voilà. Wallah, a Dda Ḥmed, isem-is, wallah, les moyens i d-llan da kan, amek ur d-neslusu fi wasurdiyen, s Western Union. Ccɣel ttceǧǧiɛen-aɣ-d akka kan, kra n wayen leḥbab si Fransa, neɣ cwiṭ n la famille. Ça dépend, kul yiwen acu yesɛa, kul yiwen amek. Ouais. Yiwet, yiwet kan. Ad ifk Rebbi lxir d aya. Lmuhim d ayen, ad nerwel si tmurt-inna, aya di tmurt-inna, wa Dda Ḥmed, nɣan-aɣ di tmurt-inna. Nɣan-aɣ, nɣan-aɣ ddula. Imi nuɣal wa taqbaylit-nneɣ, isem-is lluɣa n wayen imawlan-nneɣ, nuɣal wa kan ur tt-nhedder ara, wa à l'aise dayen tamurt-nni dayen teffeɣ. Mačči d tamurt-inek ara. D ṣṣeḥ. Aqa nekkini wteɣ 53 sna, yerna rewleɣ-d. 53 sna, dayen. Ad k-iḥrez Rebbi, wallah, 53 sna wteɣ-d. Wallah, ad k-nḥemmel, ad nettɛuzzu-k, wallah, ad nettwali-k dagi akk ass. Wallah, xerṣum keččini ad teqqareḍ ṣṣeḥ. Tanemmirt-nwen a gma. Ad k-iḥrez Rebbi, ad k-iqewwi Rebbi, a Dda Ḥmed. Tanemmirt-nwen, wallah, ak-qqaren, awen-qqaren akk bon courage, bon courage. Wigi d-ittwalin akkagi, wallah, awen-qqaren akk bon courage. Rebbi d atmaten-nneɣ akk, aql-aɣ d Leqbayel akk, d atmaten akk. Ulac aqbayli yeǧǧan afus wa di gma-s. Ouais. Ilaq ad ken-nɛiwen, ilaq ad naf, ilaq ad naf, ilaq ẓriḍ amek ara nexdem. Après, ini-as i uqcic-agi i d-yeǧǧ les renseignements, ils sont privés. Ad waliɣ amek i ilaq ad nexdem. Ncallah, ncallah. Wa Dda Ḥmed a gma, wallah, ar tanemmirt-ik, Allah ak-ibarek Rebbi. Ad k-iḥrez Rebbi, ncallah. Ah oui, iwacu-yaɣ, iwacu-yaɣ akked Rebbi. Ak-ibarek, ak-ibarek Rebbi, a Dda Ḥmed, Allah ak-ibarek Rebbi. Annect-agi yid-neɣ lkulli, ma 1 euro, 1 euro, wallah, tzemrem ad tesɛeddim 2, 3, 4 mois bien, s usurdi à l'aise, ad tilim à l'aise meqqar. Ayen tasmirt i Dda Ḥmed, Allah ak-ibarek Rebbi. Dda Ḥmed, ata, ata, Busli mazal yettaḍsa. Tanemmirt. Tarwa n Dda Lwennas nekkni. Tanemmirt. Allah ara ḥuddu ḥunnu fell-awen. Allah yesselmek a Dda Ḥmed. Ewa. Ila ddin Rebbi-k, a Dda Ḥmed. Ila ddin Rebbi-k. Tanemmirt-ik. Ceggeɛ-iyi-d, asma, ceggeɛ-iyi-d un message en privé. Ncallah. Ḥmed Aberkan-nni, ceggeɛ-iyi-d, d'accord. Bon, d'accord, a Dda Ḥmed, tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Ah, ya, d'accord, isem-is a Dda Ḥmed, tura ak-d-ǧǧeɣ kan message. Tanemmirt. Isem-is kan les renseignements. Voilà, très bien. Tanemmirt-nwen, ih. Tanemmirt-ik, isem-is a Dda Ḥmed. Ana k-ǧǧiɣ. Tanemmirt. Azul a Dda Ḥmed. Azul, azul, Dda Ḥmed, amek tettiliḍ? Ah, lɛar ccaṛ-umi, ẓriɣ, aḥeqq Rebbi ar ccaṛwa. Aḥeqq Rebbi ar ccaṛwa, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Lɛar, j'ai la chair de poule, akken qqaren. Eh oui, annect-agi les jeunes akk, Allah ibarek akk ad Rebbi. Ah, a lukan nesɛa tamurt, oui. Lɛar i k-d-iniɣ, a lukan nesɛa tamurt, mačči akka ara teḍru. Agad Rebbi ad d-riskiḍ lebḥer ar kulli, à la fin ad d-tegriḍ diɣen takit i les risques nniḍen, ya Rebbi ma tselkeḍ aqerruy-ik, lɛar c'est malheureux anda nessaweḍ, u nekkni ngumma ad nerr aḍar ar deffir. Ad txedmeḍ un live, yiwen ad k-id-yergem, yiwen ad k-d-yini akka, yiwen akka, ula ad iwali, ad ixemmem ar zdat. Amek ara iqeɛɛed iman-is, amek ara iɛiwen, netta ad ikkat amek ara yettṣabuṭi, neɣ amek ara yegzer, amek ara yessam aqjun. Voilà, ad k-iṣubb ar lqaɛa, ad k-iṣubb le moral, voilà. Ata. Voilà. Acu akka? Eh oui. Yiwet, yiwet kan, le combat continue, d ayagi i yellan. D ayagi i yellan. Tanemmirt-ik a gma, ḥudd aḥunnu fell-ak. Aḥudd aḥunnu fell-ak ula d kečč, ilaq ad k-d-kemmleɣ. Voilà. Atan a Dda Ḥmu. Wa Dda Ḥmed. Ah oui, azul fell-ak. De toute façon, ǧǧa-yak tafat a Dda Ḥmed. De toute façon, ad k-d-nceggeɛ message a Dda Ḥmed, ad k-d-nceggeɛ message di le privé. Voilà, très bien. Ad k-d-nceggeɛ message. Tanemmirt-nwen arkul. Tanemmirt-nwen, aḥudd aḥunnu fell-awen. Attan a Dda Ḥmed, attan les frontières la Croatie, akkin kan, ccǧuṛ akkin kan, ad d-ittban akkin. Tifir, akkin. Dagi kan a Dda Ḥmed. Eh oui, lɛar c'est malheureux. C'est malheureux anda nessaweḍ. Tanemmirt-nwen, aḥudd aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen. Akka a Dda Ḥmed. Bon courage, merci. Tanemmirt. Merci. Tanemmirt. Ba, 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 ba. Aḥeqq Rebbi ay atmaten. Aḥeqq Rebbi ay atmaten, yeɛni ara yettuɣaḍ lḥal d axeṣṣar. Ma tettwaliḍ akkagi, ma twalaḍ acḥal n les jeunes, ḥerraga. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Ula gma, azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Allô. Allô, azul a Dda Ḥmed. Azul fell-ak. Azul, ça va? Allô. Allô, azul a Dda Ḥmed. Azul a gma. Ça va? Amek tella akk dinna? Ulac, ulac ṣṣut. Arǧu kan. Anɛam? Allô. Azul a Dda Ḥmed. Iruḥ ṣṣut-nni, iruḥ ṣṣut. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ulac. Allô. Iwa kan ṣṣut-nni a Dda Ḥmed. Ɛawed-it, ɛawed-it. Tḥerṣem-iyi-d a sidi. Azul a Dda Ḥmed. Allô. Oh là là. Allô. Bon, acu ka sɛiwda? Allô. Akka ça va waqila, ruḥ kan. Azul fell-ak, sagi si Tubiret a Dda Ḥmed. Azul fell-awen a ṣḥab Tubiret. Anda di Ḥiẓer neɣ di Ɛin Ṭurk? Wa Ṣaḥriǧ, Imceddalen. Ah, ṣaḥ. Imceddalen, ad teslim ɣef Maǧid. Ah, Maǧid Ɛeggad, d lǧar-iw dagi. Ah, oui, tanemmirt. Ata usawen-agi a Dda Ḥmed. Oui, atan, axi, ça va, kunwi? Wallah, labas a Dda Ḥmed, aql-aɣ. Aql-aɣ am At Ɛebbas, lqedd ṣṣifa taxriṭ. Ah oui. Ça va? Yelha. Ça va, gma, i kunwi irkelli? Wallah, labas a Dda Ḥmed, aql-aɣ. Wallah, a sidi, twaliḍ, niqal nebɣa ad nehḍer ciṭuḥ. Ad nettheggi akk i tagi. Oui. Ala tagi kan i nesɛa, mazal. Mazal daɣen kečč a Dda Ḥmed, tessakayeḍ-aɣ-d. Tessakayeḍ-d akk tamurt taqbaylit. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma. Acu ara ɣ-d-tiniḍ akk, yella wacu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ ɣef tlawin-agi ixeddmen les lives, neḥwaǧ aṭas tlawin i les lives. Ihi tilawin-agi tura, acu ad d-nini a Dda Ḥmed, tilawin-agi, tilawin, tameṭṭut taqbaylit, neɣ tilawin akk tizdayriyin. Acu ara k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, kan, Allô. Ah, wa, d axeṣṣar tamurt-inna. Ad s-tiniḍ ula la connexion, ccɣel d ṛṛubini, ciṭuḥ kan akka, au compte-gouttes i sen-ttaken ula d aman, ula d la connexion, ccɣel n waman, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan akka. Voilà, tanemmirt-nwen ihi, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya kan i nezmer ad d-nini.